Pernah dengar istilah generatif AI? Teknologi ini bisa menciptakan gambar, musik, dan video hanya dari perintah singkat. Bahkan, satu konten bisa jadi dalam hitungan detik. Rahasianya ada pada model pembelajaran mesin yang dilatih dari data dalam jumlah luar biasa. Tidak heran AI kini dipakai kreator, perusahaan, hingga peneliti. Pertanyaannya, apakah suatu hari AI akan menyaingi kreativitas manusia?